Nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere ahejeje kwakira umuhuzabikorwa w'ibisata vyegamiye ishirahamwe mpuzamakungu ONU, aho yaraje nawe kuganira na Nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere ku vyerekeye umugambi wumvikanywe ko na leta y'u Burundi n'ivyo bisata, yo kugira ngo baje barabonana uko amezi 6 kugira ngo bihe ihangiro ry'ivyo bagiye gukora. Uyahagarariye uyo muhuzabikorwa yabanje gukeza Uburundi n'Abarundi kubona Uburundi buherutse kwizegwa muri ka kanama k'umutekano k'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Ati iyo ni intambwe ko babona ko aho Uburundi bugeze ko hageze ko nabo bakarorero mu bindi bihugu. Yasavye rero Nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere, nk'uwusanzwe ari we ahagarariye ibikorwa vya leta nkozi, ko yotunganya iyo nama ihuza abegwa n'ibisata vy'iterambere mu gihugu cacu Burundi hamwe n'abo bahagarariye ivyo bisata vy'ishirahamwe mpuzamakungu ONU, eka mbere hamwe n'abandi bose basanzwe bafasha Uburundi mu iterambere. Nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere yemeye rero ko iyo nama igiye gutegurwa vuba imbere y'uko uno mwaka uhera, kugira ngo bicare hamwe maze baheze barabe aho bageze, barabe n'iyo batera baja. Nyakubahwa uwo muhuzabikorwa kandi bagarutse ku kibazo c'umwuzurira kimaze kumenyeshwa n'abajejwe ibirere, cane cane ku bantu baba mu karere ka Gatumba, aho yavuze ko ivyo bisata vyegamiye ishirahamwe mpuzamakungu ONU vyiteguye gufasha, kugira ngo ko bamaze kumenya ko hashobora kugwa imvura y'umurengera, kugira ngo abo bantu baba mu Gatumba hagire igikozwe, batabagwe ata barashobora guhitanwa n'umwuzurira. Banagarutse kandi kuri iki c'abana bariko bakurwa mu mabarabara, bariko bajanwa mu kigo categuwe mu Cankuzo, aho naho nyene yasavye ko igisata kiraba indero, kiraba urwaruka, UNICEF, cifuza gufasha muri ico kigo kugira ngo babandanye bakurikirana indero ya rurya rwaruka rwagiye muri kirya kigo, kugira ngo ruronswe inyigisho maze ruheze rwiteze imbere nk'abandi. Muri make n'ivyo bayaze kwaruko rero gukomeza ubucuti, gukomeza imigenderanire hagati y'u Burundi n'ibisata vyegamiye ishirahamwe mpuzamakungu ONU, hamwe mbere n'abasanzwe bandi basanzwe bafata mu mugongo igihugu c'u Burundi, cane cane mu iterambere.